Hi, this is Given Rider. Let's learn about riding a motorcycle today. Do you want to ride your vehicle as well as good MotoGP riders in Japan? But it could be a bit difficult to imagine how to practice. Don't worry, we are going to give you some tips, especially for beginners this time. The theme for today is head movements. Some viewers' questions inspired us to take up this subject. Thank you for the questions. Why should we look at the direction we are going to during rotations and turns, especially for complicated courses like MotoGP? We'll give you some tips of head and eyes movements this time. Let's take a look. キモンのヒーローアカデミア。こんにちは。今日は元ジムカーナのターンの時の目線についてお話を伺いたいと思います。遠かった。怖かった。でも、時に素晴らしい夜もあった。笑顔もあった。どうしようもない風に吹かれて生きてる今。これでもまだ悪くは、本日もよろしくお願いいたします。何個か前の動画で、本当の幸せとは利他であると。要は自分のことじゃなくて他人への奉仕であったり、誰かのためにしたことによって本当の幸福が手に入るっていうことを言いましたけれども、言っただけじゃなくてこれ実際にあった話ですね。それは、私Google マップ、いろんなお店行った口コミ書いてるんですよ。ローカルガイドレベル7、かなり上級者です。概要欄貼っとくんでね、必ず、見てください。こんな動画どうでもいいんで、とにかく概要欄の私の Google マップの口コミをフォローしていただき、板橋練馬系のお店はかなりいいところ入ってますんでね、これ必ずお願いしたいという意味で動画を本日撮ってます。で、その中に桜台の視野で大寿司さんっていう店があるんですよ。大寿司。で、この大寿司っていう店で寿司食ってたんですけど、カウンターだけの狭い店、そこで食ってたらですね、狭い店なんで、知らない客同士でもユンタクですね、謎の宴会みたいなのがよく始まっちゃったりするわけで、その謎の宴会が始まってる中で、最近はインターネットを見ていろいろお店に来る人がいるんだね、みたいな話になった時に、実は俺結構書いてるんですよって、もちろんここも書いてますしね、みたいな話をしたら、不意にですね、隣に座ってた30代ぐらいの夫婦の親父の方が、不意に私の方を見て、勝蔵さんですかって言われたわけです。ビビりますよね。誰だよお前って。なるんですけれども、その話をしてた時に、大寿司のページを見たら、私、アイコンの写真、後ろ縛ってるの同じなんで、不意に、勝蔵さんですかって言われても、いや、誰なんだよお前ってなりますけれども、今の話してる時に、大寿司のページを見たら、私の口コミ見て、こいつしかねえなと思ったらしく、声をかけたと。で、そこまでは、そうなんだっていう話なんですけれども、その横の配偶者の方、女性の方が、おえつを漏らして泣いてるんですね。うとかって言って。何なんだこいつはと。頭いかれてんじゃないのかと思ったんですけれども、話を聞いてみると、大寿司の大将の娘さんで、娘さんの配偶者の方が、来てただけっていう話だったんですけれども、その娘さんからしたら、大将の、かなりベタ褒めしてたんでね、それをよく言ってくれて、嬉しくて、おえつを漏らして泣いてしまったと。そういった話でございます。Why eyes are this important?Let's take a look at Katsuo-san's demonstrations. His eyes are leading where he's going. Please pay attention to his helmet. He's already started turning at this point. Isn't it much earlier than you expected? Let's rewind to the point he started to turn. Here. Let's look at the view from the top. The cone looks far away.But he's looking at the direction he wants to go to and start turning already here. The handle is fully locked with approaching the cone. Don't do it just before the cone suddenly. This early preparation brought him to approach to the cone this close finally. If we can do it in the end of our turn, that means we can turn tightly. Very smooth.Let's see the extreme bad example to learn. He's looking at the other way. Of course, no one does like this. But imagine some beginners might not look at the direction they go to. See, his arms and bodies got stuck. Please remember we mentioned the bone area around eyes let us start to move the other parts smoothly.
See, the movements of his body and the vehicle are not matched in this way. Again, this is a good example. Try to start looking at the way earlier than you do usually. Let's look at how good riders do. First, let's see Mr. Ogawa in rank S slalom. He's riding with one of the most popular vehicles, NSR 250R. What do you see from a series of turns? Let's pause here. He's looking at the next direction before the end of the corner. Do you think he rides too fast to get it? Let me rewind the video and see the slow motion to learn more. Remember the point. Eyes. Here. Again. Eyes. Did you get it? Next, Mr. Sekine in rank L with CB250R. Let's pause here. Look at his face. It's already started to turn. Let's take a look at his ride again. This timing. Again. And again. Were you able to see what he did? Here is the king of MotoGymkhana, Mr. Sakta. The front tire hasn't reached the cone yet, but look at his face. You can see that obviously. By the way, who found my post on Instagram? I bought the same vehicle as his. Okay, rewinding again. Eyes. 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 And eyes. I knew you'd been waiting for our big one, Mr. Tsuji Ie with GSX R1000. He's looking at the next before approaching the cone. As we were watching smaller bikes on the same course, and we can see he's riding at the distance to avoid hitting the cones with his vehicle's tail. Okay, of course, let's rewind the movie and see the slow motion. Eyes. Look at his face. Eyes. The final one. Eyes. Did you get it? I hope you did. 最初は気持ち悪いなと思ったんですけれども、俺、こんなクソみたいな、動画に負けないぐらい、クソみたいなしょうもないことを口コミ書いてるんですけれども、それでも喜ぶ人がいるんだなって、そんな誰かの役に、立ったのか立ってないのかよくわかんないんですけれども、いいことかなと思いましたんで、ぜひですね、私の Google マップのアカウントですね、大至急フォローしていただいて、お店の方もぜひ、板橋練馬系行ってみてください。よろしくお願いいたします。ありがとうございました。ありがとうございます。We are starting membership. Please follow us. Thanks.